Ama, ina ba talifusö fefu, böi olifu ami wo-subscribe channel Filemon Hulu untuk mendukung terus channel kami mencapai 1000 subscriber. Lau, da tabertaigö manö khöda manö-manö andre mawö cerita rakyat Nias. Tema samuza ma'ökhö, so mba'e ba Lausi lalau fadahö-dahö. Hadia dahö-dahöra andre? Ya'ia da'ö, imane Lausi khö mba'e, "He mba'e, hadia zi oföna rumuru na kumoko?" No itema mba'e, imane mba'e, "Si oföna ya'ia da'ö kumoko." Imane Lausi, "Tenga ya'ia da'ö. Rumuru zi oföna awena kumoko." Imane mba'e, "Fasala da'ö. Haisa na fasala ndra'ugö?" Imane Lausi, "Haisa na tasofu khö Nama Dacua. Haniha zi fasala dania ba da'ö nia Nama Dacua." Me no aefa da'ö, tohare ira ba möi ira khö Nama Dacua. Me abölö mba'e, ha samatania börö wotau-tau kasi huku geu, sementara Lausi ara ia börö wo'ötö-ötö bawa-bawa danö. Me no irugi, oföna irugi mba'e, ifo'akha Nama Dacua. Imane khö Nama Dacua, "He Amagu Cua, me ma'e no fadahö-dahö ndra'aga Lausi. Imane khögu, heso zi oföna ira, rumuru kumoko. Imane khönia ama, kumoko awena rumuru. Andrö wökhö ama, dania na isi oföna?" Wökhönia amania, si oföna ia da'ö rumuru, ai kumoko. Börö haniha dania zi fasala, da'ö nia. Imane Nama Dacua, "Lö lala, ya'ugö ni'agu." Aefa da'ö, imane Ama Dacua khö mba'e, "Lö lala, ha ya'ugö ni'agu." Imane mba'e, "He Amagu Cua, hadia lö ami khö Lausi, möi wa ba gamaedola, fahalöŵa Lausi lö bu." Fatema ba dödö Nama Dacua, imane ba lau. Me no aefa da'ö lö ara, tohare Lausi. Imane Ama Dacua, "Hana so ami?" Aefa da'ö imane Lausi, "He Ama Cua, so nisofuma. Haniha zi oföna, hadia rumuru na mukoko?" Imane Ama Dacua, "Ha sambalö ni'agu ndra'ugö Lausi. Si oföna ia da'ö kumoko." Imane Lausi, "Hawisa sa Ama Cua?" Iŵa'ö ya'i, "Ha sambalö ni'agu ndra'ugö Lausi." Aefa da'ö imane Lausi, "Ba lau Ama Cua. Lau. Tola öbunu ndra'o, ö'a rino ba kawali. Tapi so sambua niŵa'ögu khöu. Na öfakoe ba kawali dania, fakoe irugi tölu kali, awena öbe baero." Imane Ama Dacua, "Lau." Tema ia no mai Ama Dacua itaba fagi Lausi, itaba, itaba, dania ba kawali. Me no aefa da'ö, ba kawali, ifakoe. Sara, dua, tölu. Ba zi me tölu, ba zi me tölu, pasi tuko bakha dögi hörö Lausi. Tofana mata Lausi, no mege ikana bakha mata Nama Dacua da'ö boto. Ya'ia wa aboto bakha mata Nama Dacua. Awena Itörö tödönia imane, "Töra khöu ba'e, no limo ndra. No uawögö zi lö zura. Andrö aboto ba hörö." Imane aefa da'ö ikaoni Nada Futi, "Ama Dacu, eh, Nada Futi, eh, Nada Futi, eh. Böi hörögu, möi limo ndra'o ba'e." Imane aefa da'ö, möi Nada Futi. Ba ya'amane si Nama Dacu. Oke, apa yang menjadi pesan moral sama kita di sini? Ya'ia da'ö, ya'ami ira amada si no so ba dadaoma. Na mihalö sambua gangetula. Böi mihalö gangetula börö me so nigohimi. Tapi mihalö gangetula berdasarkan sindruhu hadia zalua. Börönia dania mitema zulö hadia nifaluami. Uŵa'ö khöda sananö ba ibasi. Oke.